Banyak datang ke sanggar. Ngapain? Mau ngapain kek? Mungutin kulit telur kek? Ada lagi nih jagoannya? Oh banyak. Malu gua sama Sang Hidup Putih kalau gua nggak bawa jagoan kemari. Yang mana? Lah ini masih ada jagoan gua. Jagoan lu mana coba? Ya, nih, gua bawa ini. Eh, Pul, lo jangan bikin malu, unjuk gigi. Eh, lu mau lihat gigi gua? Eh, ini mah tong drum nih mah. Hei, mana jagonya? Eh, gua bang jagoannya. Mau apa? Lu jagonya? Iya. Jago modelan kurus kayak gini. Eh, jangan salah bang. Jalan lurus bisa sampai ke Padang Kritis. Iya. Biar kata badan kurus, orang bilang pakai artis. Artis apa? Pasar malam. Buset, pasar malam. Ini mah tukang tahu gejrot. Sembarangan katanya. Eh bang, candi mendut di atas pasir. Tukang cabe bawa pikulan. Eh, biar kata gendut-gendut gini gue banyak yang naksir. Nah, cabe-cabean banyak kenalan. Iya, lu bukan cabe-cabean, terong-terongan lu mah. Terong-terongan apa lagi? Bencong. Buset, gue dikatain suka bencong. Eh, lu diem. Eh, eh bang, dulu rawe tempat jangker. Nih sekarang jadi tempat mancingan. Eh, lu ngaku jawara, gua kira badan lu keker. Nyatanya kayak orang cacingan. Eh bang, rawa emang tempatnya angker. Emang? Adanya di Blok Kapuk. Iya. Lu jawara yang kata badan keker. Iya. Gua batik kayak kali kerupuk. Buset, kalian kerupuk. Eh bang, ini hari nggak usah pakai lama-lama, nggak usah pakai cincong. Eh, jangan masuk dadu, jangan takut. Selalu cuma senjatanya belati. Eh, ini hari dua jago pengen diadu, kita bukti siapa yang mati. Eh? Awas hati-hati. Lo jangan malu-maluin lo, makan dong banyak lo. Lu jangan malu-maluin Bang Lamin lu. Oh, doyong dah udah tuh. Beleng. Beleng. Emang enak. Main colongan lo, main colongan. Nih, males dia. Pencet bang. Ayo. Eh, jangan golek. Eh, bunuh, bunuh. Blokannya. Ini golok kan. Eh, gua nggak takut. Emang enak. Gocap aja tadi. Lumayan. Tadi gocap. Wah. Tes. Kaki gua lu injak. Aja. Gua aja mau tenang. Hajar terus. Habisin lu gua. Malu, gua juga kata apa? Malu gua di sini.